Governu no parseiru sira presiza halo sosializasaun ba komunidade, hodi redús violasaun bazeia ba jéneru ne'ebé kontinua aas iha rai-laran. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál hato'o kestaun ne'e liuhusi nia diskursu nu'udar Sekretáriu Estadu Igualdade Jéneru em Exercício iha enserramentu ativizmu kontra violénsia hasoru feto no labarik feto, ne'ebé abertura iha loron 26 fulan Novembru tinan ne'e. Iha nia diskursu, Expedito Dias hateten, númeru violénsia doméstika no violasaun seksuál ne'ebé kontinua aas iha rai-laran, tanba sosializasaun ba komunidade kona-ba situasaun ne'e menus. Kedas iha ne'ebá, governu liuhusi Sekretaria Estadu de Igualdade, hamutuk ho parseiru sira hotu, servisu maka'as iha loron 16 nia laran, halo esforsu maka'as hodi halo sosializasaun, disemina informasaun sira, formasaun, semináriu, atividade oioin ne'ebé mellora di'ak liután hodi prevene violénsia bazeia ba jéneru, liuliu violénsia doméstika no violénsia tipu saida de'it iha ita-nia rai-laran. Sosializasaun ne'ebé ita halo di'ak tebes ho objetivu ho konsiensializa ita-nia komunidade sira katak violénsia sira liuliu violénsia doméstika ne'e violasaun direitus umanus. Violénsia ne'ebé ne'e krime no hakanek ema nia fuan ne'ebé fó presaun traumátiku ba ema nia moris. Ita labele tolera hahalok saida de'it ne'ebé halai ba iha ita-nia atu violénsia. Ita hotu hatene katak Estadu Timor-Leste adota ona lei kontra violénsia doméstika liuhusi lei númeru 7/2010, loron 10 fulan Jullu nian, ho husu ida-ne'e kedas, ema barak iha ona konsiénsia katak violénsia doméstika ne'e krime, nune'e ema komesa hato'o keixa wainhira hatene violénsia ne'e akontese. Iha tinan lima ikus, hahú husi tinan 2019 to'o 2023, fontes dadus ne'ebé iha ita hetan husi PNTL hatudu katak kazu violénsia doméstika no kazu violénsia seksuál tun i sa'e. Iha tinan 2019 totál kazu 1347. Iha tinan 2020 totál 1319, katak tun kompara ho 2019. Tinan 2021, totál kazu 1359, ne'e katak aumenta. Tinan 2022, totál kazu 1776, ne'e signifika tun kompara ho 2021. No tinan 2023, totál kazu 1335, ne'e signifika aumenta kompara 2022. Dadus ne'e hatudu katak kazu violénsia sira ne'ebé ita hatene iha keixa, i ba kazu barak ne'ebé violénsia ne'ebé vítima sira la konsege hato'o keixa. Nune'e ita bele dehan katak iha númeru kazu ne'ebé barak liu kompara ho númeru hirak ne'ebé ita temi iha leten. Mai ita kontinua tau forsa hamutuk atu nune'e ita bele mellora di'ak liután ita-nia atendimentu no implementasaun sira ba prevensaun violénsia ba jéneru, liuliu violénsia doméstika iha futuru, tanba nasaun ne'e presiza kontinua hala'o nia dezenvolvimentu iha futuru. Iha serimónia enserramentu ne'e hala'o mós marsa la'o ain husi Unital to'o kampu prizaun Becora, ne'ebé partisipa husi governante no parseiru dezenvolvimentu sira, no joven feto no mane. Lamberto da Silva, GMN.